маршалла хуьлда цунна, Делан элчано цхьана дийнахь шен деваша Ӏаббасе аьлла кхара: «يا عمي, хӀай сан деваша, يا عباس, хӀай Ӏаббас, ألا أمنحك، ألا أعطيك، ألا أصلك?» Хеттарш дина-кх цо: «Хьуна цхьа дика болх ло ша, хьоьца цхьа дика хӀума дӀатӀечӀагӀде ша, хьуна цхьа дика хӀума ло ша?» ХӀора ракаӀатехь билгалдаьккхина ша хӀинца хьоьга дӀаэр долуш долу хӀума а долуш, диъ ракаӀат ламаз дар-кх ахь дан. ДӀахӀуттур ву хьо, ламаз бисмилла доьшур ду ахь. Ламаз бисмилла ма дешнехь, Къуръан тӀера цхьа доцца цхьа сурат доьшур ду ахь. И сурат дешна ма ваьллехь, 15-зза сурат дешна ма ваьллехь, кхин вахьа а вахале: «سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر» олуш долу диъ дош эр ду ахь 15-зза. ТӀаккха «الله أكبر» аьлла рукуӀе вахьа гӀур ву хьо. Цигахь а и «سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر» эр ду ахь 10-зза. Оцу рукуӀера хьалавогӀур ву хьо, юха а 10-зза эр ду ахь иза. Сужуде охьагӀур ву хьо, 10-зза эр ду ахь. Оцу шина суждан юккъе охьахуур ву хьо, 10-зза эр ду ахь. ШолгӀачу сужуде гӀур ву хьо, 10-зза эр ду ахь. Юха шолгӀачу ракаӀате хьо хьалагӀоттучу хенахь цхьа дай, جلوس استراحة олу цунах, цхьа дай охьа а лагӀлой хьалагӀоттуш дуй вай? Оцу шолгӀачу сужуднера юха охьа а лагӀвелла, 10-зза иза ала а аьлла, юха шолгӀачу бисмилле хьалагӀур ву хьо. 75-зза хуьлу иза цхьана ракаӀатехь. Иштта диъ бисмилла доьшур ду цо. ХӀора ламаз бисмилли тӀехь цхьацца дай сурат доьшуш, хӀинца вай дагара ма-дарра, хӀора хьале охьахӀитта Ӏаш, шен-шен барамехь вай хӀинца билгал ма-даккхара, и тесбахьаш деш. ХӀай шен деваша, уьш ахь диъ ракаӀатехь дича 300 ду хьуна. 300-зза: «سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر». ХӀай шен деваша, хьо и ламаз деш хилахь, Дала хьуна гечдийр ду хьуна хьан дерриге къинош. Дала хьуна гечдийр ду хьуна ахь хьалха дӀадина долу къинош, тӀаьхьа тӀедогӀур долуш долу къинош. Дала хьуна гечдийр ду хьуна ахь хӀинца яханчу заман чохь дина къинош, ахь дуккха а хьалхарчу заман чохь дина къинош. Дала гечдийр ду хьуна кегий, даккхий къиношна. Дала гечдийр ду хьуна ахь хууш я ца хууш вицвелла а дина къиношна. Дала гечдийр ду хьуна ахь къайлахь дина къиношна, гучахь дина къиношна. ХӀай шен деваша, хьайн ницкъ кхачахь, и ламаз хӀора дийнахь делахь. Хьайн хӀора дийнахь дан ницкъ ца кхачахь, хӀора пӀераскан дийнахь делахь. Хьайн хӀора пӀераскан дийнахь и ламаз дан ницкъ ца кхачахь, хӀай шен деваша Ӏаббас, хӀора баттахь цхьа оза делахь иза. Хьайн хӀора баттахь дан и ницкъ ца кхачахь, хӀора шарахь цхьа оза мукъане делахь иза. Я Ӏамми, хӀай сан деваша, хьайн хӀора шарахь дан ницкъ ца кхачахь, хьайн умар йохаллехь, хьайн вахарехь цхьа оза дай мукъане дехьа и ламаз. ХӀай шен деваша Ӏаббас, хьан къинош хӀордан чопанал дукха далахь, Дала гечдийр дара-кх хьуна. ХӀай шен деваша Ӏаббас, хьан къинош хьуьлла гӀамар аренашкахь йолуш йолу хӀора гӀамар буьртиг цӀарал дукха хьан къинош далахь, Дала гечдийр дара-кх хьуна. АлхьамдулиллахӀ, ма боккха болх бу-кх иза. Дукха хан ца еза оцу ламазан. Дукха хӀума ца деза оцу ламазан. Шело, йовхо, малхехь дан дезаш дац и, Ӏан тӀехь дан дезаш дац иза. Бусулба нах болчу цӀенна эца а эцна хьаьвина, я маьждиг чохь, я шен чохь дӀа а хӀоьттина, дукха хан а ца еза иза. Ахь цунна ца йойуш йолчу хене хьаьжча, хьуна хьан хуьлуш болу пайданаш эзарнашкахь дукхах бу-кх. Элчано тӀечӀагӀдина, юх-юха дуьйцуш, юх-юха дуьйцуш. Хьан мел долу къиношна гечдийр, и къинош билгалдаьхна-кх цо: къайлахь динарш, къулахь динарш, хууш, ца хууш, жима а, доккха а, хьалха динарш, тӀаьхьа тӀедогӀур долуш, хьан мел долу къинош хьаькхна Дала дӀадойур ду-кх хьуна аьлла-кх, хьо и ламаз деш хилахь. И ламаз дар хьайн ницкъ кхачахь хӀора дийнахь, ца кхачахь хӀора пӀераскан дийнахь, ца кхачахь хӀора баттахь, ца кхачахь хӀора шарахь, хьайн хӀора шарахь дан ницкъ кхачахь, цхьа оза дай мукъане и ламаз дехьа. Дала хьан къиношна гечдийр дара-кх. ХӀордан чопанал уьш дукха далахь а, Дала хьан къиношна гечдийр дара-кх. ГӀамар аренашкахь йолу хӀора гӀамар буьртиг цӀарал уьш дукха далахь а. Веза хилла волчу Дала дикачу хӀуманна тӀехь Дала ницкъ кхочуьйтийла вай. Дика хӀума дан Дала тавфикъ лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.